ibu, pertama ibu itu punya penyakit apa bu? Batuk sesek. Batuk sesek bu ya. Nah terus itu berapa tahun ibunya batuk sesek itu bu? 10 tahun. 10 tahun bu ya. Terus pertama kali ini ibunya minum apa ibu? Gamat. Minum Gamat. Itu perubahannya gimana bu? Vertigonya hilang. Dalam waktu berapa hari bu? Vertigonya bisa hilang? 2 minggu bu ya. Nah, 2 minggu vertigonya hilang bu ya. Nah terus kan habis itu obatnya sudah habis, suplemen herbalnya yang Gamat, terus ibunya mengkonsumsi lagi bu ya, yang namanya Loska bu ya. Nah terus perubahannya apa bu dalam waktu nggak ada 1 minggu bu? Seseke wis gak sesek lagi. Enggak sesek lagi bu ya, alhamdulillah kayak gitu bu ya. Nah terus ini ibunya sudah merasakan lagi nggak dalam waktu hari-hari ya terakhir ini? Ya terasa tapi sedikit. Masih sedikit bu ya. Nah ini kan obatnya kan masih banyak bu ya. Nah Loska ini diminum rutin, sehari itu 2 kali bu ya. Rutin aja bu, terus yang penting ibunya terus aja. Jadi gimana bu yang ibu rasakan setelah minumnya ini bu? Ya malah mayo enteng ngono piye lek ngaran. Enteng bu ya. Ringan. Apa namanya, seseknya kambuh lagi nggak bu? Ya kadang-kadang sedikit. Kadang-kadang 1 hari ndak blas. Nggih bu, karena kan ini kan emang Loska itu khusus bu buat yang namanya sesek paru-paru bu ya. Itu bu ada yang namanya beberapa macam penyakit itu bisa disembuhkan bu dengan yang namanya suplemen herbal dari kita Loska ya. Nah jadi seperti itu ibuku. Nah mudah-mudahan ibunya rutin pemakaiannya terus bu ya, terus juga jangan sampai telat bu ya minumnya. Nah terus yang penting diminum dulu rutin sama air putih anget nih bu.